Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Kedamtang arni phai 20, ajojirlo porphai 12 malom, Dillai Police Check Post along ke-ongdung morphine kenepdunlong. Birta kethanpon ateng ke morphine vanbom pu joijoi pen birta kelong ateng pen keton kelang pangchingdunsi raikom saikhi atum sai chepeduksi Dimapur pen Manja kepangno ihum a-truck NL07 AA 2238 along pen drugs morphine plastic pen keborhet hom truck an longsi nepdunlonglo. Bangso morphine alin, lin 2 ra gram 996 an longpon. Lapen hithi along kuti 1 ra lakh 50 sose anam longji pusi thanpon. Bangso drugs Manipur pensi kevan lapen Nagaon an kepaleji aphansi kachesikpon. Bangso araki ahormu kepon along kacherapdun banghini atum aphan nep ingnangpon. Kachingnang chek banghini lake Manipur State Senapati District amekar Abhishek Gurung lapen Dimapur Supermarket asor Moyangir Jamir pusi police saikhi atum pen pachinipon. Additional SP Bokajan SDPO Rustam Raj Brahma kedo ahutsi kadokave asai cheparidengponlo. News report, KTV News. Ningkan ko-an lone pen Hamren Sub Divisional Civil Hospital along ambulance kevek kachepadukdunvek abangphu Obed Teron aphan avoreng anghoi pen pasangkok pen non an ningkan ko-an lone damdet aphi ta chelongledet ajok penang an kesung chetong nanglo. KAAC kachari atum akanghon kangjinso longji mene pusi Obed Teron abangke nonpu anta tovar cholangbomlang. Ahok kedamtang ningkan 15 sose HSDCH along driver akam keklem kachepeduk abangphu Obed Teron aphan abainong pasangkok pen nonpu ta KAAC kachari atum pen driver anghoi regularize kipipedet ajok ningduk pen kaningri alamthe chepeklang. La kadokave akam ta klemponbomlo seta aron et abangke inut medical along cherapdun pu ke therak ke therak meme seta ipok ke dokok kereng kereng nangkok apotsi la kachongdatpon lahai, atheng kachiroi, haklong kachiroi, sangti kachiroi jo lapuson ta therak seta chinginso meme seta klempon nangkoklo. Amatsi non lapusi klemponbomlo. Halapu interview kepha along setame mesen pen interview pidunsi aning kepethe anta jutkok. Anut kaprek atumsi nanglong thurong alamthe klang. Havar arat alangli Obed aphan kopi apotsi kelongdundedet ma alamthe setame chethanpre anpinlo. Aphrang pen kepaduklo. Amat hospital along ta lapuson ningkan ko-an pen kedunlo, kedunlo. Amat abangke alangli ta abang le avarsai meme le. Laso ajoksi alangli ta son klem nanglo, neli ta son klem nanglo. Amat alangsi labour dunbom. Yo, dokok dokok apot klem nangkok. Non ningkan 15 kepar along asai jokje HSDCH along dead body carrier driver arpu dengdunsi un an thek an pen amethang asai cheklem pechundunlo. Laso angbong setame nongnam mate bainong kipi apor pen kelongdunde ajok asai jokje theng kachoroi pensi ahem arit apiso aso aphan chelana nangkok anpinlo puta chethan. Ai kedeng nangkok abang ke lapu helo kedamtang kadokave alam anta ilitum nakarat atum ta West Karbi Anglong arat atum anta chini-etlo. Lapen neliphan ke nangchinine abang avelo apotsi, un anta neli ta medical duty ta chedambomlo lapen ahut adak abang ke jo lason la sogari pensi Harlong Sangti chuvokdunpo lapusi choklembom. Lapen hala nongnampo abang ta neliphan nangpiji pusi kipu. Seta pini arni anta neliphan la nongnam ta appointment order nangpidet pen chiklo jon-pho an hisap nangpilo. Lapen ke longthuthe pinlang amatsi neli ta hapu duty ta la dead body abangsi cheraidunlo, lasi dead body pulote nelisi thondunbomlo. Lapen ahut adak an abang ke la non ason theng choroidunpo, Sangti choroidunpo, Harlong choroidunpo lapusi chepangrengbomlo. Si haladak medical along lok puta nongnam ta longle anke reng un-edetlo, ne osomar bainong ta longlepin, amatsi non abang ke la osomar lo kaporhi ta do, bang kethom thom do, lapen ke kecho kejun aphan kasiksak do, amatsi lahai si choklemponbom yo, lapusi dambomlo, cheparengponbom non amat ke. Alangli pen kam choklem rapet abangphu setame Obed Teron aphan kangjinso pen lamthe chepaklangdun. Hamren pen Chandra Singh Ronghang, KTV News. Kedamtang Arni phai 20 arni Dokmoka Tourism Lodge IB along Karbi Student Youth Council Tiripi Amei ahin pen KSYC Howraghat Regional Council arpu kachelar amei kepadopon. KSYC Tiripi Amei ameiphu Sanjoy Timung kecharipon amei along kongchunbang Longsodar Engleng ahin pensi mei kepha lamthe klardak pen thanpon. Bangso amei along KSYC Howraghat Regional Council kelanaponji aphan kachetong KSYC asongja lapen kongchunbangpi kedo-an chedonsar pen Dhoni Rongpi aphan meiphu lapen Pabitra Rongpi aphan kongchunbang arpu pekponsi puthot kejaponji aphan arpu pekponlo. Mei along KSYC asong atum keklem kedamponji aputhak kachingki chethanpon lake jasemet lo kecharli students atum aphan aphrang kejaponji aphan adui ahoi kacherai nangji, longle phelang kacherai komdun nangji aputhak lapen child marriage kekhangdunji pen danglok non ove kimi ejahak atum drugs araki ahormu kirim kepangton nangji aputhak ardi dojot pen chingki chethan patepponlo. Mai long ke ding tu. Football khela ta itum president bana ni thane lo sona. Nangtum football khela itum president na chingvai long lo, president tame itum football khela tame itum president na support do. Athe la itum football ta papathu nang itum, cricket ta papathu nang, ladak pen drugs kecho. Lahai hor itum thap itum dak iri ko. Hari thai di, lal. Apotsi, ili lam pachingvai lo itum kachinghon itum a president dolang lasi, ithe lam than, than mesi di lam the uri check. Karbi Student and Youth Council atum ke kopilo, ne pute lake jangre, jangre atum, komatne jongsi jangre ne pute pu latum apo apai lo itum. Komatne jongsi amek avelo pute itum ke KSYC ke amek manu nangpo. Komatne jong Karbi jongsi anung thongjong pute itum ke pu latum anu manu nangpo. Komatne itum jongsi ari akeng ave pute itum KSYC itum ke pu latum ari akeng manu nangpo. Like KSYC Tiripi Amei ameiphu Sanjoy Timung, kongchunbang Longsodar Engleng, dunmeiphu Albert Ingti, dunmeiphu Rongkim Terang, rapchunbang DB Singh Ronghang, dihin rimbang Singtong Rongpi, Ajay Kramsa atum pen danglok penang an KSYC Tiripi Amei lapen Diphu Regional Council atum ta chetongdun. Ladak mane Howraghat Regional abang pini reshuffle lo, reshuffle nangkok athe abang lalo. Nelitum along keklem aphrang pen Howraghat keklem along, Howraghat Regional along keklem kan aningkan men nangklem bom vangbomlo. Lasi alangli abang ke non central along nangchepa-ok ponsi, central along nangdodunkoklo, amatsi Howraghat Regional abang ke alomso ako han abang ke dak president secretary hadak vang-et ajok. Asapu ladak abang ke song abang ke dissolve lasonsi dokoklo, lasi non puthot ilitum Howraghat Regional abang ke President Secretary pini abang ke ako nelitum Central Committee vangsi alanglitum aphan dak President Secretary pen chenglok alangli pini amatsi arpu anta nelitum dak pon-etlo. Lasi alanglitum kevangji keklemji aphansi nelitum dak kosonsi kepangtang ma la aphansi nelitum dak pini nangsi. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangton pon iklo. Dome thakme, kardom.